Tini DBU yitanno huurooti. DBU yitanno huuro lamalatenni mitte higge diineerenna dagoomunnire sayissanno wo'naalshu huurooti. Truly he is the one, he has no father or son. Truly he is the one, he has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke Allaha keere shooshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yinanni techo boohaarshu qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yino. Ayirraddu macciishshaanonke techo boohaarshu qixxaawonkenni ki'ne widira hige sa'annori lamalate odoo hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga sayikki gafa halaalaancho dhagge shoolki gafanna babbaxxitino egensiishubba ki'ne widira higge shiqqanno. Ayirradu macciishshaanonke qixxaawotenne qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqeemmo'neri ani Muhabbi Huseenihonna Jaafer Tunsiisiyo qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Before him there were none, of partners he had none. Before him there were none, of partners he had none. He knows what is apparent and what is hidden. He knows what is apparent and what is hidden. All the fate of creation has already been written. All the fate of creation has already been written. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. Odoo lowiddaanna hexxo hexxanna hakkira iillishshanno doogga aana hakkira iillishshanno doogga aana jawaata muslimu heeshshora lowo horo nooseta Makkate Masjid Alharami kaatiba ikkinohu Dokter Saalih bin Muhammad Ali Tayyib xawisino. Dokter Saalih bin Muhammad sa'u lamalara Masjidul Harami giddo assino khuxubinni muslimaho lowiddaannare hexxanna lowowa iillate sharro assa muslimaho ayirrinyesiiti, hexxosiiti, hasattosiitinna halchosiiti. Hattono iillara illachisanno bayichosi ikkinota xawise hattono hexxo manchunni biiffanno jawaatunnino marte gafa gantanno gede lede xawisino. Kuni kowiicho heereennanni lowiddaanna hexxo noonsa nabiyyootinna soqqamaano Allaha naadinonsa jawaatannonna cincitanno gedeno amaalinonsata xawise ammanaanono Allaha danchummate qolchantanno gede hajajinota lede xawisino. Ledeno muslimu baalira lowiidi hexxo ikka hasiissannoti jannatul firdoosi hexxa ikkitanna muslimootuno hakkuyi bayichira iillishannonsa looso loossanno gede xawise tenne yannarano muslimu aana leeltanno cee'ma balalsa hixamanya hooga fooqa hexxonna yanna mullawa sayisa isliminnu fajjannokki gede buuxisiisino. Jeefoteno Dokter Saalih ibn Muhammad tenne yannara muslimu ayirrinyisinninna deerrisinni dirre leellanni noota xawise kuni ikka dandiinohuno diinetenni xeertira duniyaate baxille batiratenninna rosoho hixamanya hooga ikkitinota kule muslimootahono bireensa deerrira higate diinensa seekkite cu'midhannonna rosoho jawaata hasiissannonsa gede duure xawisino. Ya Allah, you're the sovereign, you're the sultan of soul. You're the sovereign, you're the sultan of soul. Please protect me from shaitan and all of his tricks. Egensiishsha From shaitan. Manchu beetti kalaqamisinni mittimmanniha ikkinohura kaa'lannosi, irkisannosinna boohaarsannosi jaala hasi'ranno. Duucha yannara afi'noonni jaalla giddonnino uyitanno horonni roore gawajjitanni leeltanno. Konne xawisanni noo Rasuulu sallallahu alaihi wasallam bushunna danchu jaali lawishshi miskete shitto amadinohunna buufa ufuufannohu lawishshaati. Miskete shitto amadinohu baraara aahera dandaanno woy dancha shittote foole u'latto woy isenni hidhite horonsi'ratto. Buufa ufuufannohuwa ofollittoro kayinni xoxinunni uddanokki giirantanno woy busha giiramu foole ulannohe yiino. Ikkinohurano jaalikki aannohe horonni roore jahannamete xoxini widira goshooshahera dandaanno daafira jaala assidhe amaxxakkira albaanni ayinna mayra jaala assite amaxxattoro badde affe dancha jaala doodhatenni lubbokki jahannametenni gatisattora egensiinseemmo.